have been faithful. All my life you have been so, so good. And every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mei lu ha, kaguayna swan thay mak ge. Kauna kai tuang e, Thursday nung ta. Meic lungning tuang tuang ta. Kakhatloumei ram Ravguangc rui na, taloumei kaguay kiu khang ni the, lungclou ning the twna kai tuang e. Lungcsun kei tangc ra, chaeng kasiam bammei bam khou pat thuk twna referee muan pu thena, Tamenglong zat bammei pu a, ai kau tuang kani khang tu kathan de, rang tu latmei si tho. Thou parap, atuang gari khou sung daimei simei tap tang, athei khou siu kei ra. Ai thu thay na, kazuang pu pak pa kan the. Lungcsun zat thangc king bammei pu rui na gari thak kei o. Thak kei pi, za, nang ta Ravguangc rui asei kalou tu thi dui. Changui za khou, ui, lungc thei khou ta, ta bang nang tuang gari khou sung daimei simei, nang thei khou tei sw kei ta tuang the. Heikum tina the, kazuang pu pak pa kamei ta. Chaeng kasiam bam tei kaniw ni kai de tiki thay mak khwan. Lu rui sa kumna, atuang panty hei, all of my days, hei lat ti sa ni khou rui, lat bam lu bam khou ra bumei si lou bun tu. All of my days twmei kiu lou ni ra tuang. Hei tu rui si lu luailou tuang di the twna. Patna zauc pat da tiki kum bam sa twna. Mithik kim dana patna, nthak kaina, Ravguangc khou thun kummei ravsuai, meic rana, gari nthak kaina ki lana, kai tuang the. Karam gay rui na, His goodness is running after me. Asei apou, asei dungc bam kha e. Kamei lou khwan pum, kalum ta de, akai lou ta ai, ngin ta bam pu, ta bam mak pu. Heikumna office mei nang ni, za ngin ta kan the ta kumna kalum ta re. Ai ki thu hei lung na ding e. Ram sing dai lung guay, lau ta timei tu. Ai gari mu thuang bang ngam mak kau tuang tuang di the na ai thu. Kau tuang tuang ni kathai ni mu thuang khu kai ta timei ta. Zauc. Ni ding, rema ai ni swan thak khat twna thu ta ta. Khian ta, khian kini twna kau kau sw da tau kuay. Hei tu di, meic rana dungc ra, dungc ra, rambai, mei na la kasuk ngau khang ni mei na. Hei tuang lu khe swan na kai. Raimei tingchum nu guay na. Mei tei Ravguangc rui na, tarimei taanv taloumei tuang e. Kummei tei ta sei hei. Riu mak sa, twmei ta swlou kani ni da e. Hei, Ravguangc tuang plan akhat nai tiki ni. Kandih tuang panty thu luai ni tiki. Ravguangc rui na tiiloumei tuang akhat nai bam ni tiki, twmei khou. Kai tuang the ai hei. Kumna, asei, hei zan ni nui na sa bam tin ni hei tiki, kaling khou tu charynmei lou, patup ti the. Kumna, Ravguangc khou thu kumna neihla neihla ni kumna ta ni the kumna kum kai the. Sei puri na ni ha, ta ta ni puri o. Nangniw khou ra mak tu. Akhang la tawmei na, raclou puni khou nangniw khou ni liak bammei tuang na ti lak tu tuang. Katia khat de, hei tuang puri ha. Gideon tuang puri raclou ni the twna kai tuang the. Gideon tuang puri, ntaw lu rui na, pa chuina palou kan the. Chapter 6, Judges chapter 6 khou rui na, tasat phau the. Kumna Gideon twmei tuang pary hei kumna how the. Gideon twmei tuang pary khou hei, siumei tuang ta. Dat di tei mei Gideon tei hei, Gideon tei amu ki ram hei ram khat ni se ram mak e. Ravguangc rui guang kaw rau khou hei, Gideon la ram daw kei ni na thu, Ravguangc nang kum chang de tei kum lianlou o, nang kum de tei kum lianlou o twmei za hei sw bam. Ravguangc ding tei thu aniu ni kumna sa bam ngam pla ge ding e. Lianlou tang kan the sini, lianlou tu pui na ro, tu dat ni. Ai gu hei Ravguangc ding tei thu, swzi tei taanv thuy lam bo tu kam kung e twna dinglou e tiki, ziathaymei Ravguangc, thaeng thaymei Ravguangc. Confidence aniu kandih khou hei, confidence katinna thu, meic khou khou, meic tuang pocket money hei gaymei ta confidence gaymei the. Bazar tatmei ni de, ganv khat ta lat samei ni de. Ala bai ta tu the tiki, niam palat rui tei thu, mei hei kakhou rap kachik na lan the twna thu, khou katinna lwmmei nang thu, o, ramhmei gay bam da twmei kummei ni, ramhmei ram gay bam gay da, lat khou rui nai rui the tw bam rui da. Tei chin rui naimei nunc thu, ramhmei ni tu ta khat khat tu ngam da, twna office hang sa de tiki, mei ram, aram ta ani kai bam tu e twmei za hei ni, kum kani ta thu kungsi la de the tw tuang e. Kumna pastor da hang kai pa de tu the. Pastor tu tu e, masa khana chini tu e, tu na nai khana chini, sa rei o, tw ra de kamei ni, kalam sa rei o, kai mak khou tw ra de. Kai ta khou thang rei tu ni lu khou sw khou tw ra bam tuang e. Sindui hei nai ta ni confidence hei kau e. Maansei tuang riak de. Aniu suri swmei ganv khou, asei, swna pana nunc, bi tumei nunc, tamei kaza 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 lialou ra pa ganv khou, sasui pung de the ta, aniu kummei na khou tamei ri sw bam na ngam pla. Tamei kummei ram ram how e tw tha, confidence ni kau the. Aniu tat ni ganv khou, ai kaling sa na ra tu ping tan na, timba mak e. Lau seng kilometer sanei tachat khou, hei pu ta phukloumei kan ti the, apu ta swloumei kan ti the twmei thay ra mak ga. Hallelujah. Lung nai ni mei ni kumna, kauna ma, tat ni dai ai sw e. Gayna khou hei, sandauhlou tuang e. Ki tamei khou puan nang e tei thu, Satan ta ni kya kham tow pla ge ki thu pau mai na. Ta thiu twmei tuang tangling kani si sw e tei khap ta kan de. Hei kummei tuang thu na e. Aniu khou khulai nai de tha. Sarin ra pau pau e de aniu. Confidence tuang kau. Tiki, hei kum thau khou ning e ta thu, wallet zay para pu ganv khou, card ran ran nai tw ni kum gay the, SIM card ran nai tw ni, receipt ran ran pang nai tw ti na kha. Tarai pat sini aliau e. How hei ta thau ni de. Confidence swmei de. Gideon sw puni e. Hei kum tuang e. Asei Gideon chanei khou rui na, chanei khou, kanei khou rui tachat lang de tei ai kumna, ai la tawmei tuang guan khou, Gideon tuang pary hei kum, hei kum e twna ai salou ni tuang. Kummei hei, maansei sing tamruhna kanei, sibai tamruhna kanei, sing tamruhna kanei naimei ganv khou thu, nuh pung the, Midianmei ta kiu adaw khang twna kakhan khwan e na. So also, sei sing bammei ne, RBCC mei hei ganv sing rek tachat bu nai na, ravkai phey nai na, ruhna kanei nai e twmei tuang confidence na le, maansei sing rek tachat nai e twmei tuang confidence le, ravkai guay na tuang sindui hei guanglou kariu e tw tha, crore suina pung lou e nai na, aniu RBCC mei tuang ravkai lang na tuang de mei kiang. Crore chuina pulou khou, crore kathumh pu ta nimei thu. Tabui thangc kung bam khang nai la khe. Atuang confidence thu kap si tuang the. Ravkai kaka khou than ngam the. Ramhmei tuang the kum the chu, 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 chu. Sa ngam the. Maansei thu sa ping na sa rau mai mai. Sa rau mai bam se thay ngam puni. Ni. Kum timei thu. 25 crore na bam khou crore kathumh. Kaguat pat khang twmei thu chala khang de twmei. Akhou ni confidence kap hak twmei the. Hei kum sw tiki. Ai pari ra khou the. Aniu tuang RBCC tuang luan kha. Akup khou tow tuang. Nai khang the twmei pu ta sini kai ba khou. Kasai khou tang phui thiu de twmei kum kummei ni. Gak katna sini sw ta ai lou kan the twmei mei na. Lungning thiam kai. Hei kummei tuang nai. Ravguangc rui na akhou ni kumna sw bammei tuang nai the twna ai kumna changlou e. Ntaw hei Ravguangc rui na ai 80,000 tw tiki Ravguangc rui, that is too many. Gideon ta ni sa the. Ching tamruhna kanei. That's too many men. Ai rui na mei chumei khou hei talou puni tw ni tho. Ai rui ta tuang e twmei niw lan tuang e. Ravguangc rui sa tuang. Pingmei akhou hei guay ting thau kan tho. Mei tuang zingbu khou tei rui na pat kan tho twna sa tia. Pingmei kazauh e tei ta. Tabui guay hei maansei kai lang e. Nang kapa kan nimei thiak ha. Ping akhou hei guay ta la kan tho. Sing sui kan kan the khou ta. Sing sui kan kan khou. Sing azuh na ni tha, na lung ni na. Ruhna kha. Sui, tamruhna kanei khou tu, sui kan na. Khat pa re, za nai ta. Ruhna kanei ni. Ruhna kanei. Hei kiu thu anu khang the, maga. Aniu. Gideon tuang panty khou ni. Ravguangc rui na, tamruhna kanei tuang tei sui kan kan ra twmei ga khou. Ravguangc, hei sini, maansei lak khat ching rek dai na pung ta rik sw nimei e na. Midianite mei, zauczihmei nunc hei, lak khat ching rek dai na pung ta. Maansei ching tamruhna kanei kha sw khang tuang tuang de. Ravguangc rui gay na e ka sini tuang khou. Aniu khou ni tha e, aniu tuang defense tuang tabui tuang hei. Aniu khang defense tuang budget kummei kat sw kai kan e tei tha. Risk kandih zauc bammei nunc guay rui. Ntaw sini akhang ngam mak bam khou. Twmei tuang lat bam nai. Aniu tuang defense mechanism tu syan dui the, tabui bui the, hei guay hei. Ravguangc rui na tui kaimei la khou. E, tu kai lang e, nang rui de twna, credit lou kani de. Lakai. Mazai hianna lakai la khou. Mpeyna kha, kung e. Ravguangc tuang spiritual warfare tuang principle hei tho. Nchumh mana, nang khang rih ngammei tii tuang mak ge twna. Saloumei ai thanna la tau e. Maansei nunc na nchumh mana, rih ngammei tiilou rap, nei rap, tiilou rap twmei ganv khou. Nang ai rui na kazauhlouna, rih ngammei tiilou tuang e de twmei. Nang kahaw na, nang rih ngammei khou, nang tuang pride, nang lian tiimei khou ta rui na, nang khang rih ngammei tiimei khang sw. Nang tuang pride rui na nang ta zay kei dat nimei rui na, gay de, twmei zaeng ta. Victory nang tuang ravsuai de. Ilay lay na ta bam mak ge, tu tu. Ai mi ni la tau e. Ai tu thu. Lou khwan office khou pat a. Khuat, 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 khuat. Nko khuat rui kala nang tu mei gang tu rinmei nko rana khuat pat the na. Khuatloumei tuang tei ganv khat khou pat na ra sa da la. Ya. Za ding le police sa ba kuai tu ram le twmei. Hei kummei tei phiulou ra ba ganv khou. Office ni ku da ni ta. Hei kummei ta. Ravguangc rui na, ilay lay na nang mi tuang. Ai sw bam hei, ai tu, ravkai tu huna, mei guayna. Lungning thanna, ravkai guay ni, aniu hei sw phang e, hei sw e, tie twmei hei. Ai ni sw, Ravkai ti thena, Ravguangc hu khou thu, kam pulak khe tw di ke. Sa riu. Aniu RBC mei ravkai hei the de. Kaliang guangmei khat. Meic gay meic guay khou lianmei khat de na. Tabui khou sa tiki kage naina de tu e. Hei khou rui na bu du mak hei ai ne. Heikumhmei tuang akhat naimei. Chiu mak. Ai thu Ravguangc tuang thena. Black is black, white is white. Meic guayna sw tuang the. Meic guayna proof tu the gay tu the. Proof tu mei. Mei atuang plan hei Ravguangc rui na siat kahow. At times, God reduce our resources, finance, health, influence. Mei kaguay hei, ai rui na, nang loumei kaguay hei, nzek nzekna, thut kei ngam kei tuang. Until He bring us to the end of our ability. Tau sw da ngam mak ding e. Sa thau sa kum da khang ni thay mak khe ta. Twmei tuang stage kai ta. Mi khou ti the Ravguangc tei taanv taanc ta thau twmei. Ravguangc hei taanv taanc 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 ta bam the. Gideon 300 tuang pari hei niau kani pak ni. Kaina heikum kaimei ta. Tau atuang ai rui lwm gaymei bam guay khou tei Ravguangc rui siap tinglou ngam. The victories belongs to me twmei kan ta. Ai how how e. Ai rui na maansei nunc tuang number ta zauc bam khwan e, phuamlingmei nunc tuang number ta zauc bam khwan e, sindui guangmei ta zauc bam khwan e, atuang influence naimei guay ta zauc bam khwan e. Ravguangc rui na one after another. I came to the point, tamu, paimei ning tha. Ravguangc nang rui na zay thaulou mak ning the tho. Ai kani di office khou dungc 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 a khou ding, khou ding mak mak. Khou luai kani mi za di the twmei tuang. If you are still managing, then God leaves it to you. Ai rui na manage sw bam san tho, Ravguangc rui ai gut mak si nuh di cho. Twna kalou pu the na. Ta tu manage sw da ngam mak khe, tu. Hei ganv the ai kum nimei, twna gu rei Ravguangc. Pumtan tikeylou ta kahym lialou ni. Ai kage. Chamdanvmei, chamdanv bammei ni nai ta de. Gaanv sing sui ganv kan thina, ruhna kaneina kiu tho, le khat sing rui dai tei hei, khiam nimei hei, sing ruhna kaneina kiu tho, kahu nungc ni, Gideon thayna, Israelmei khang, maansei, gaanv sing ruh ta rui na, rih bamlou kan e, twmei tuang pari kamei ni, na ta ta na di de, khou ta. Kum di thu Ravguangc rui sw bammei hei. Zak khou nunc tei tu sing ruh, sei khou tu sing ruh ta kanei, akhang tiilou nimei za the, twna bam bam khou ga. Hei ni nuh mak e. Gideon tu ready di hei tu tuang di hei. Kahaw rei hei e tho. Kailam di e. Tu thau khou thu. Gideon tuang readiness tha. Totally ganv thena. Gideon tu ruhna kanei tu thu akhang Ravguangc rui tiilou khang di the. Tu ki. Kamei Gideon hei kum sa rei the. Thau rei khou Gideon rui na doubt nai rei tuang de. Not so fast, my faith is flickering. Ai Ravguangc ai lwm ra khang nuh mak e. Asei mi tuang hiu khou ha, gun kailou o. Baihmei khou kailou kiu. Mi khou, mi kailoumei tuang, ziu hiu khou na, kailou e, tu tha. Nang rui ti tiilou ra ti ta nang kasu, ntaw ata kasu bammei ki nuh the. Twmei tuang he. Lou khwan zin thau ra, karai ra tiki, karai karo. As nuh ding the. Lwm zak. Ravguangc. One more time, ni. Soi da. Mei hiu khou hei khat si kailou lou tho. Kapak guay khou thu kai tin pliaklou tho. Ravguangc khe ni gay the ni, twna swlou dat mei the ni. Tau bu nuh the tu the na. Kapakmei ni tim the, kaguayna tim the, kalumhmei ramh hiu khou tei, zik ki khat si kailou khe. Approve sw the. Twna, Kamei guang tuang the. Sign lian lou tu tuang the, Gideon rui ni. Nang rui nuhlou de twmei sign lian lou tu, kala ai sw bammei lu tei ni e. Lungsum khou ni sign kate na tu lian lou the na. Lian na kanei tu khang tu ai tu sa ba tu. Pa ta khou, mula daihmei khat nai ta di na. Khou tei ni swlou tu guay zauc. Tu ti ti thu, hei tuang se tat tei Gideon 300 na khang rui na, tat bammei se ni ra ma, tu khou rui na. Hei tei thu ai ba mu ding e. Akhat ta sini biu hei tu tuang. Tiki Gideon na sui kanei lou. Sui kanei lou, biu the. Ravguangc e. Nang biu the twna sa e tiki akhang thu biu mak e tu, tu dat tuang. Gideon rui thu ai nuh the sei thu, mei tuang project kha, mei tuang ri hei tow kha, nuh the twna. Gideon thu ai ready the taw, nang lialou ngam tang ni the, lwm the, bam tuang e tiki. Ravguangc rui thu, no, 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 no. Ai katuang lang re, twmei tuang lat sa da se. Dui ti zan nang ti kai tu, twna sa da san the na. Dui zan nang ti kai tu, lu rui na ra, palou kan e. Dui kaimei ti zanmei ganv khou, tabui tuang thiak sw bu tu rui Gideon ni thay mak khe na. Hei dui ti ti zan pumtan ti puni tu tuang the. Kamei rui, sa ai la kai lu ganv khou, ai sa samei ta tarou twmei ta khang the, tarou twmei ti, ti tan mak khang ti tu, twna Ravguangc rui Gideon sw sa lak ta the. Kai rapmei ganv khou, mei tuang Midianmei kanei Israelmei rih sw nei tw bammei bak khou ta, duithuak khatna, dui zang bam na di the. Harod twmei duithuak kha. Terrible tu e, hei tu duithuak zan, English rui na sa. Mei thuak khou hei, duak kai ho. Mei thuak khou zauc pa re tu thei, Midianmei lak khat, ching rui taimei kiu camp sw bam the, kaniw tuang tapuat guay nai bam the, kaniw tuang camels guay nai bam the, rih sw khang chap cha le thin bam tuang the. Mi khou tei gaanv chingruh kiu diu kai ra. Chingruh na kanei kiu diu kai ra. Tu tiki, meic singmei nunc kaipaeng na bam bam the na. Samsa tei ning de hei tarung lu, tarungmei guay bam bam the. Compare na di de mei hei, tarungmei Midian bam bam. Tarung kummei khou bam bam. Aniu kummei hei ki, Sabbathmei tuang ravkai bak khou hei, dui pazauh tu tuang e. Ti zei khat nai bam tuang ta. Chingruh na kanei hei kai rap pui le. Tui ni zan nimei ram tingmei thu kai rap pui le. Huak the kasa, khum kai rap. Liak the. Liakmei thu, meic guayna liak pat de twna sa de. Tiki, kai rap twna, ganvsaekc khang kabaanc rui suk thauna, si liak kumna liakmei de. Kabaanc rui suk thauna kumna zang e. Liakmei rana thu ti de. Liakmei rana bam sini. Ntaw thu, si kumna khum keyna, dui kumna zang khum guay, lakhan ta thu tu. Tabui zaeng rui cho di the, rih bam the. Kaina, khum keyna rau khat sini how tuang a, meic rammei ta guang a, bai tit, bai tit, bai tit, bai tit, bai tit, nuhmei tuang bam. Rih tang the twna, ni, chin nau, izan na bam bammei tu tha. Ni, eti, rih sw ang the twna, hi zaeng mei. Bolero, Bolero tuang lana. Kahaw, thau ta bammei za ni nai di na, khou ta. Nga ra, dui khun bam khou ta. Meic rammei rui guang sw nenmei ta khat si ning mak, nkhun mak, kaniw zang ri sam zang. Tiki ganvsaekc thu, kamei mpeyna kha, alert swna, guang puni kum puni. Hei zangmei nunc ta, rihmei nunc the. Hei nunc tei sing sakiu, thau kan tu. Rih ti tan nuh the. Kakai thu thau kan mak ki de. Kem ngam na thu tu tuang de. Mi tan nuh na ram the. Hei thumh ma, tu rammei gay na thu. Mpeyna. Hong the. Akhang ni hong the. Ai hei kathiak, kathiak, zang pat re ni si ha. Tiki, ri gan tim, ri gan tim, ri gan tim. Atu preparedness khe. Ravguangc khang thu prepare sw mak bam e. Ravguangc khang thu mi ti ram the tei khou. I prepare you. Ai rui chamdanv the tw bam ti chamdanv na bam khwan the. Ai rui chamdanv dat khang mak khe tw bam khou tei, Ravguangc rui na chamdanv datmei kabuan ta kumna pat kan e. Finally, Ravguangc tuang pumtan hei nsuanmei khatni liumei khou tinthuy dat the. Ai rui na mei phay thum khou rui na rih hei tii ngamlou kan the. Mei phay nunc phay thum hei sa kei e tei tha, kala sing tamruhna kanei tuang 1% sini pat mak khe. Twna chaklou the, ai maths hei ti mak nga ni. Ni, sing tamruhna kanei khou, ansei phay thum bammei thu, sing ruhna khatna phay sanei kala ti kan tina ri ni sing sakiu ram ke. Mei, tow twmei thu, i za tang la the tei twmei si nunc ni mi la ni na ni sa ma. Phay thum a tei sing thum ram mak khe na. Mei lang mei kai ta kan e. Hei thu less than 1%. Ravguangc totally Gideon khou rui na, kamei lwm bammei guay tei, khou ganv lang puni. Heikumna sa tiki, ai na mei phay thum khou rui na nangniw khou ri ngammei ti na. Mei ri ngammei kiu ni zauc tiki, kaniw khat sin bui bak sin kai mak ge hei nunc ta. Gideon hei ping the. Wan phay thum ma rui kumna kai na sw ni chomei tu tam tu khang sini ping tu ma kai ma ram ma. Midianmei nunc tam tu e tw tuang lai ram ti. King a sa bam la re. A le khat sing ni dai ni le phay thum ma sw ne twmei thu. Nunc mak ge tw la re ta. Ki Ravguangc sa, nang kai king he. Kai king ram mak ga. Midianmei tuang camp khou pary ga bam khwan tei swlou ra. Ram thuan thum thum mei rui Midianmei tuang camp kaina sow ralou ngam the. E, suai mak ra. Gideon tuang, Ravguangc rui Gideon ta ndiuloumei pu kiu rui na kai tina kum. Ping mak ra, Gideon hei ni ping a kai tuang e na. Gideon kata hei ping bam gay the twna khwan sw ra. Kamei ni, luai thau tuang the si. Kai la khou, katuang. Ganv zi ganv pan kha. Kai la khou. Guang la sa tina rui ni. Every la katu Bible khou ni. Kai la khou sana guay. Ri mai tu sana ra na di sa. Kaniw kaimei ha. Trumpet. Bai za tu ri sin ni. Bai za ni, za za ni ti ko. Kaniw ma. Tangui na tu bam mak khe. Kaniw ma khou, kaniw tu suri, akhat na sini kathang bam mak nga. Kaniw rana sumut sut. Liam tu guay ta pak ta kan the guay. Kathau hei tu. Hei tiki tu sw za khe. That's how God gave victory. Ai khang ni, mei tuang pary laalou tuang the. Oh, ai ngangmei ganv khou hei. Aniu RBCC ngangmei ganv khou hei. Mpeyna, ravkaimei nunc hei aniu ta tang ni guang tang ngam mak e. Tau hei ravkai khou hei syan guang e tiki, tatmei bam gay the. Kum timei thu aniu khang tii nimei dam tu guay hei. Heikumhmei thu kumna taanv aniu di so. Twna ai complain sw khat khat the. Oh, Corinthian khou saloumei tei kumna. Azauzian na kum ning the. Heikumhmei bam ta nunc ta salou tu the. Ravguangc tuang hym lianlou kan the twna. Sa lak the twna mei khou ta ai la tu. Asei aniu RBCC twna sw bammei ha. Aniu niw bam tuang khatna sw ni kha. God tuang rana kumna bam bam. Asei RBCC mei ke tu tha. Aniu khou kungsikmei tuang kai ngan nai e. RBCC hei gay e na dian tii bam mak ra ke tiki. RBCC hei Ruangmei phuamling guay tuang chwn chammei tuang symbol akhat e. Meic guayna kariu tuang symbol akhat e. RBCC mei ka ta kaning kaning kara karana bam bam kani dai. Ganv khat church khat rui samei tei church khat khat sini nkinglou tuang e. Ntaw sini. King zi ra ra the. Tiki thu kariumei tuang the tw tuang king mak gay the. Aniu Nruangmei phuam khang ni, Nruangmei zat khang ni, RBCC nai twna, mei zay bam kariu gay liangmei hei RBCC the. Nruangmei tuang karau, meipui ching tamruhna ka, ching suina kathumh. Thau ramei zay bam ngam na so, tabui tuang group rui zay bam ta ngam na so. RBCC meipui nunc ramei na sa. Zat khang mpeyna powerful sw. Aniu taanv the twlou mak sini. Aniu kariumei tuang ngam lianlou bammei tei aniu zat khang mpeyna gay. Maansei ganv ching ruhna chanei youth, zay ku luang tuang karau khou kaina kadimei tei, heikumhmei tuang karau tei tabui thanglou guang ngam na so. Heikumhmei tuang pumtan tiilou guang ngam na so. Ai zay guang kariumei kasa bam tuang e mi la. Khoutei, mbalau khang kaw bam tuang ram e. Ravguangc tuang lat king khang, aniu zat kasiamh khou twmei tuang khou kaw, ganv ching ruhna chanei guang tang e ne. Ganv ching chuina kathumh guang tang e ne, meipui nunc. Meipu nunc ching chanei tachat guang tang e ne, ching ruhna khat guang tang e ne. Zat khang ni asset tei liangmei ni aniu kariu bammei. Aniu hei maekmei ganv khou, aniu zay bam kariu khang sini kungsi khang de. Asei hei apex body hei zu naina bam mak e. Zay kariu ngam mak ge. Kaniw ta zay kariu ngam mak ge, peng ngam mak ge tw tuang ram ge tiki thu, Ravguangc nzianmei paan khou ruina aniu ta thu, maansei ganv ching de tachat mbumei tuang phuam akhat swna bam bam khang latlu maek ding e aniu khang. Heikum bammei RBCC aniu, heikumhmei tuang phuam nai bam twna, asei hei RBCC nai bam twna, aniu kakhat ta katiu kariu nuh bam tuang e. Asei guang kariumei bam kasiamhlouna bam bammei ha. Aniu Centre Church hei, this is the picture of RBCC. Asei aniu aram khou, mei tuang aniu tuang phuamling khou bam bammei, nam ri dei ringmei tuang nam de, asei guang bammei ha. Ravkai khatna khou aniu guang kariuna guang bammei tuang. This is because of RBCC. Mi hei RBCC twmei ki thow so, aniu e. Office dungc bammei nunc na tei ruina RBCC tw tuang e. Mei nunc tei tu mei katum khou dungc bam khou tuang e. Asei ai dungc bammei khou e. RBCC hei maek kani tw ni ta, aniu khou lung chap chwn chapmei ni nai tuang e. Lu buk nganvna pangam tuang e. Asei hei hymdaih lu ganv khat ruina liang paloumei ganv khou, heikumhmei pu lu di kena ganv kan tuang de. Simbaengmei Khristamei lu pat ganv khou tabui zaeng sin bam tuang meic guayna rui, meic guayna tuang the salou the. Aram khou pumei pu ruina kasiamh paloumei lu tei Tamenglong khang swan tuang ki, kasiamh bam ngam de, kasiamh bam ngam mak kasiamh bam ni de. Heipu tuang lu di ta, hei rammei tuang lu di ta na ganv kani de. Kai simei bam sini, Bible ni muay de. Sei nang khang sin duina bam nuh e. Crore crore naina Bible liang pa bam nuh e. Thow tuang Bible so, sei RBCC tuang Bible rui tu tuang ram ge ti khe. Nuna loumei tuang akhat. Aniu, ganv khat rui taanc bam ni, ganv khat rui taanc bam ni. Mei RBCC rui taanmei the, aniu rui taanmei ti de tuang twna. Asei Bible hei luai rin thay nai bam pu, thei chau nai bam pu, simei ding the tu sini tu meic gayna pa bam tuang. Aniu tuang the tu. Ganv khatna tuang bam khwan e tu tha, Bible ching khat sini zuan ngam tuang mei aniu khang. RBCC twna ramh sw mak kum tiki, mei hei nai bam hei, sei translation tuang tabui tuang nai bam hei. Mei khou rui guang Sunday school tuang tabui. Kumna aniu khou asei hei mission tuang tang kei, mission kanei, social mission, outreach mission twna nai. Sei social mission tuang khou ni kum salou ni, kazaeng ta, ta ta bammei zaeng rui. Tazei tu school twmei ha, oja rui ni daisi sa za ni le puri na. Tabui zaeng rui chomei ha, sindui ha aniu kasiamh pat tuang chomei ha, piu ra. Tingkum kanei, alau ganv ruhna khatna, oja ganv ruhna chanei, tingkum kanei, maguanmei. Sindui khang e tu tei mbang kan tuang de the hei nung tara. Aniu nac nunc ta kasiamh lou tu nuh mak ge twna sw bammei ta asei hei sikena meic guayna khou ruina laa bammei meic guayna tuang puat de, aniu nac nunc di aniu rui kasiamh mak nga tazu kaziumei pu rui ti kasiamh khang twmei thu aniu guang da tak nunmei puat di the. Kazauh kaziap, kazauh kaziap ni pu ta, sa kei tuang ram mak ge, tiki thu, kaniw rui ningmei tuang ram ta kaniw tu zay mak ge. Tiki aniu rui piu na nuh ni tuang. Kum ta aniu khang piu nuh khang, aniu ta nzianmei nac nunc, Ravguangc ta nzianmei nac nunc tisa bou ra kho twna, asei ta zay school hei ganv khatna tuang private tuang khou, ganv khatna tuang pu kei khou sini tat mak ge. Aniu nac nunc ta kasiamh lou kho twna, asei crore crore kailouna asei kasiamh bammei, ram baihmei, aniu tuang future RBCC kasiamh, nac nunc ta kasiamh khou twna, aniu thau ram ge school sw nimei nai e di cho twna ganv lung e. School han panmei katuang katuang ambition nai ngammei ra le. Alau nunc ta meic saengmei daihmei tisa pat khang twmei kiu rana tu e. Tiki thu aniu ha, aniu phuamling nunc rui na asei swmei thu sindui khang ni ram khe, tabui khang ni ram khe, alau nunc kasiamh ra kho twmei zaeng rui, asei aniu tuang taanv duan ni taanv nunc social mission rui, aniu social mission rui na babaihmei tuang thau gaymei thau, dui dai khou, tabui khou, nang tuang atuang aniu ta tak mak sini, aniu rui na kumna titang bam khou e. Relief tuang department zin. Asei hei aniu RBCC nai timei zaeng rui aram kaphun dai, example khang sa kana, aram kaphun dai, kaimei thau mak gang, kaimei tuang mak gang khou RBCC mei rui kai kaphun dai khou kau the twmei ganv khou, kaphun dai ta zan mumei nunc guay sini, syan dui kha e. Kaphun dai zan thow rui pastor sw bam cho, maansei ganv sw bam cho, thay mumei se sw. Tabui zaeng rui aniu kaikhunc the, nai timei zaeng. Aniu RBCC twmei khou kariu bam timei zaeng rui khang ba. Heikum ti mak kha ta thu, kaimei kau bammei ni gaysi nai bam de, asei ni ra kha. Nruangmei ra kai ni, mulay za kai bammei gaysi nai bam de. Aniu, nang kha bam ne, nang tu tuang ram ge tiki, aniu heikum bam timei zaeng khat khat khou ryanra ryanriumei ganv khou, neihlamei ganv khat khat ta kabihna kumna bam bam tuang. Mei khang rui the asei, aniu rui na ravkai nunc khou allotment damclou, mei tuang RBCC tiichuangclou nuh khang, asei mission, nta hei aniu mission Jharkhand khou, Siliguri khou, tabui Cambodia, adu ada thang le tam e. Ravkai kasiamh mak kumna tat bam e. Mei ni, bang ravkai khat khat na rui thu tat ngam tuang ram khe. Including Imphal Valley khou nganvna, latlu pat mak ganv khou, aramei pham khou kummei, tabui khou kummei, latlu pat mak ganv khou, ndiu hu kummei church na rui na zauc, tu de tu twna zauc ngam tuang ram. Meic guayna RBCC bang khat, church khat tuang evangelist kabiu bam ganv khou, aniu tu the twna kai sw, mei rui support sw e. Mei tuang luan kaguay khou, asei aniu reason tu gay nganv nai e tiki, ai mei kaguay na sa ngam ke. RBCC twna nai bammei hei, aniu tuang phuam, khat khat ryanra gay pu, khat khat dinglanmei tuang nai pu, tabui nai pu, khat khat ta agay agi pu, aniu khat khat khang negotiate swna, peacemaker swna, aniu ryanramei khat ta ni, liangmei ta ni, ruak thangc tii kariulou, duipimei ta ni, duibamei ta ni tii kariulou tu bammei na, RBCC nai. Heikum mak ge tei thu, asei RBCC mei ding tei thu, heikumhmei tuang ravkai akhat ni akhat ni sw patlou bam lu de tiki, tam pra pra dat nimei tuang bam ram na de. Mei kariumei tuang hei, asei nai bammei hei rui na aniu lun chap chun chapmei ni guang the, taanv ni taanv dai mak the. Mei tuang taanv duan hei taanv bam khang rui na, aniu syan dui hei kumna swloumei tuang. Heikumhmei ganv khou, ravkai khou kaimei ganv khou, ravkai khou ni tii nimei tuang thau e the. Asei syan dui naimei guay thu, tii lia lak ding the. Including asei MLA kai khou, aramei ravkai kasiamh thang bricks gana, aramei tat rana apou bam pu khang, apou lou khang ge kasiamh khang, apulou khou, ai ravkai tei thu kathuan tei thu laalou mak the tw mak khe. Ai hi apulou tipatlou pei khou, ai dam mission tei thu aniu laa mak the tw mak khe. Ai taw sa pa bam guay ha, ai kahak rui na, num alingmei nunc mi zat rui sa bammei lat na de, baihmei nunc guay ni tii bammei achuk nai ku ning e. Hei nunc guay kani tii bam ting khe, tii lian dat mak khe. Tii lian mak khe twna ni sa mak e tei khou, nai nunc rui thay thena, Timei nunc rui sa mak khe. Asei ni guang nai dat ni di, suan ni guang nai dat ni da, kummei tuang luan. Sa makmei tuang si nai. Kum tei thu aniu reserve fund hei, corpus fund hei, naimei tuang mak khe twmei sa. RBCC kailak mun phou. Mi khou ha, aniu envelope akhat khat tiipat lou khang the. Aniu, sei census khou bam bammei, nangniw tuang kailuang thang ni tii guang bam na guay tiki, RBCC census khou tiilou ta ti dui twna ni kumna nuh e. Aniu hei next Sunday e tu tha, mei tuang envelope tei tiilou nina bam bam ta. Mei tuang envelope khou hei, mei tuang idea hei, mei tuang church kha khou rui na, zan tu sa la khe. Idea pa tuang aniu thu, Ravguangc rui na, ntup gan, ntup gan, ntup gan ngam pari thena, khat sw pat ni, hei tei tu nuh mak khe tu kai ta, khat sw pat ni tei tu nuh mak khe tu kai ta. Center church khou kan thay kan khou, kai ni ra tiki, kalun khat kan thu salou tuang de, kan thay na rui sa kan khou. Asei luan hei gay the twna. Asei luan tuang zay khou ra tu tina. Mei ha, RBCC tuang aniu, phuamling nunc tuang mission tuang taanv duan khang. Aniu, chwn cham zay kariu bammei nunc tuang taanv duan khang the. Aniu talou kho twmei tuang. Akai, atuang phuamling rui ni tii bam de tiki thu. Akai kaikhunc rui na ni tiilou ni e twna. Naimei, maekmei, gaymei, raumei twmei. Nang kai tiilou nimei, lupa ruk na bam sini. Ravguangc rui na, Gideon tuang rimei kathumh ta kapahloumei kumna. Akai ta ni kapahlou ding e, alungning ta ni kasulou ding e, lupa khat khat bam kan diu. Lupa khat bam kan diu. Nang khou tu lupa khat tiu. Twna Ravguangc rui na, lupa khat tiu na. Nang lungning kasulou tei tii diu. Mei lupa khat ta rui na, taanv tan ngam e. Sing ru, tiilou ti ding tho, tu tei ni, mei tei. Lei na ri thuk tuang tuang e. Gideon tuang rimei rui na, Gideon khou rui na, taanv ta bam tuang mak khang tei ni. Tii ngammei guay tu tii ngam khou. Tii ding tho. Nang lungning khou rui na, alungning khou rui na. Mei tu Ravguangc kasulou e. Ai mei thu, RBCC tuang mission ta, ai tii palou ni, twna ta. Nang lungning khou Ravguangc rui kasulou tha. Nang tuang kaikhunc khou. Kaikhunc khang de individual khou la pat mak khe. Individual khou ni tiilou ni, twna tuang pastor khou kum swlou mak e. Hei kumna. Nang guay ni kalummei le, RBCC khang kalummei le, kaza. Mei tuang envelope na tei accept swlou o twmei hei. Saloumei tuang the. Charynmei tuang Gideon tuang pari panty khou talou kummei tei, akhang laatowmei tei. Gideon rui na, kamei nuh the twna kakhang the. Kakhang nai the na kakhang the. Kummei sa tiki Ravguangc rui, no, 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 no. Ramh guay na kakhang na ngam. You start from this. Ai na kapahloumei khou nang thau. Twmei tuang level khou tei taw khou ai ni kai ta. Ai lung gay e. Meic guay na rui ni ip la ke nang nang de. Kazaeng kasulou ti mak. Kasulou mak khe, ai khou Ravguangc ai mak khe twmei tuang la ai sa mak khe. Asei tuang thu akhou thu. Hei kummei tuang, swlou mak di khe twmei tuang tei. Swlou mak, tiki ai sei tuang, akhang Ravguangc rui na katiulou rui de. Tw di thu, nzian na, neihla neihla na, kumna tiipalou na o twmei. Gideon 300 twna project envelope akhat hei kumna o ni. Mi tuang syan bam hei, aniu local churches nunc khou, hei kai ta ni de, mi hei, ravkai, aniu taanv khou bammei, ravkai tuang project nunc khou, aniu khang soft loan kumna ni kumna tikai ta puni, mei tei rui na, aniu puam khang, tiguang dat khang the, meic rammei khou, lam, aniu khou, kumna thaylou dat lana, aniu rana ni khat khat ta khou kari, aniu rui na ni, council ta khou kari khou, twmei tuang, luan hei, kariakloumei tuang the, ai kaganv katina thu, lat sai mai bam the, kum sa di ki. Salou nimei kaguay kateimei gay na khou, naimei ta, mi tuang na salou tuang the, Ravguangc rui na, mi guay na khou, rui na si, tiilou si, amen.